teeme Veinbergsile ka mingi aplausi, see on, tegi midagi täna. Ei, meil see põhi õhtujuht, see paksem vend, tal tuli mingi haigus peale, siis me saime selle. No. Vaad ikka, kui sa rendi bussi võtad, putsi läks, siis no võtke see siis. No. Jaa, aga see on kolme kohaline. Nagu. Sinu jaoks kõike, Daniel. Kas sa jätki istuma siin? Okei, okay, tere. Mina olen siis Mikael. Ma tulin töölt ära iljuti, ei ole vaja plaksutada. Ei no, ei, lõpeta. Võite lõpetada. Okay, keegi sai südariga. Selles majanduslikus olukorras. Aga jah, ma tulin, ise tulin ära, teadsin teed, olin julge poiss, tulin ära. Ja mäleta, kui mul oli viimane tööpäev, ma sain enne tööleminekut, sain sõbraga kokku ja siis ta küsis mu käest, et aga sun täna viimane päev, see on nagu viimase päeva puhul, siis nagu töökaaslastele mingit snäkki ja jooki ka viid, või? Ma ei nagu mida vittu, ma olen oomisest töötu. See tundub kõige vastutustundetum asi, mida teha praegu. Nagu, aah, teil kõigil on homsest tervisekindlustus igakuine palk. Pange rahakotid ära, joome minu kulu. Pohui. Ma ei ole kunagi nendest asjast aru, sest noh, koolis oli mingi sarnane süsteem sellega, et kui sul oli sünnipäev, siis ema andis sul mingi kommikoti kaasa, et viis siis teistele lastele kommi. Mul on sünnipäev. Nagu, mis tagurpidi süsteemi me teeme? Kas ma see aasta teen jõuluvanale ka pakki või? Järjekorras me neid asju teeme. Aga ma olen selle peale mõelnud, et nagu teisest küljest see on üks egoistlikumaid asju, mida minust teha saad. Sest no, olema ausalt, koolis enamus ei tunne sind. Välja arvatud, kui sa oled mingi vend, kes püksisitus ja kõik millegi pärast teavad sind. Aga enamus inimestel, no kõik kindlalt ei tea sind. Ja see vend, kes koridori peal lihtsalt, oh, mul on sünnipäev. Mis su nimi on? Oh, mul on sünnipäev. Lihtsalt käid terve päev mööda kooli ringi, mingi õpetajate tuppa. Mul on sünnipäev. Võtke kommine. Käid klassiruumides. Teine on kontroll tööve. Mul on sünnipäev. Tähistame kõik minu päeva koos. Ja ma olen nagu sünnipäevade peale mõelnud ja inimesed, kes on suvel sündinud, te peaks kokku võtma ennast. See hakkab närvi ajama mind juba. Sest nagu inimesed, kes on suvel sündinud, te olete nagu liiga positiivsed selle külje pealt. Vaat, sest suvel sündinud inimestel on see mentaliteet, et mul on iga aasta sünnipäev ja ma ka tähistan seda iga aasta. Sa ei pea. See ei ole kohustus. Mul on talvel sünnipäev, ma ei tea, juubelik käime üle, kui hästi läheb. Noh, ma maksan teiest küttarveid ja vette muid kommunaale lihtsalt, et te saaks juua minu kulul. Minu sünnipäev. Ja, aga saas ma saan aru ka, et see on, mõtlesin selle peale, see on mentaliteedist. Sest kui see on suvel sünnipäev, see tähendab tõenäoliselt seda, et su ema oli suvel rase. Sest ma olen bioloogias käinud. See kõik klapib. Arvutage pärast välja. Ja kui see ema oli suvel rase, see on palju lõbusam aeg, kuna rase olla on. Ja ma tean, sest ma olen mingi 20-aastane mees. Ma tean neid asju. Ja seega, kui see ema oli suvel rase, see on chill. See on kuskil rannas, mere ääres, koronad, piipu, veits, poh, või tee vitamiin, lapse pellu. Mingi viikendil reivid mingi iglasliku kõhuga, bass troppib, baby troppib, poh. See isegi ei tunnud seda. Tagant mingi tüüp tuli, vabandust, kas see on teie laps või? Vaata David Ketta, see on mingis mõttes meie laps. Ja see on chill, see on väga selline sen kogemus. Aga samas, kui see ema oli talvel rase, siis noh, tõenäoliselt sa kujutad ette Eesti talv, pime, teprekas, külm on, isaga koos mõlemad karjuvad haiglas, mõlemal on valus mingil põhjusel. Siis lõpuks sa tuled välja, rebestad ema kõik asjad, sünnitusime. Ja siis arstid annavad selle verise ja sitase pambu, et noh, tehke midagi, onju. Et noh, nüüd on teie asi, onju. Ja siis kui ema isa võtavad siin kätte, siis mine putsi, nüüd peab sellele ka joppa ostma. Kuna see kõik lõpeb? Ja. Aga jah, ma olen praegu nagu, mul tekib tunne, et terve mu Facebooki sõbralist on nagu suvel sündinud, sest suvel tuleb kogu aeg neid kutseid peale. Ja need on alati vaat, liiga motiveeritud, sa oled nagu liiga õnnelik selle üle, et su suvel sünnipäev on. Hei, hopsti, oled kutsutud minu sünnipäevale. Asukoht on kuskil päraputsis, mida sa ei leia ühestki navigatsioonisüsteemist. Leia oma tee, thanks. Nüüd su sünnipäev on fucking tööülesanne mulle.
ja isegi kui juhised antakse , need on alati mingi ülipöörased onju . ei no kõigepealt sõidab raamiga Saaremaale ja siis Saaremaa kõige kaugemast otsast läheb üks kord päevas öösel kell 3 üks parvega tüüp , saa sellega üle ühele väiksemale saarele , kus sa siis lendad paraplaaniga ühele veel väiksemale saarele ja ma olen seal ootamas . tehke tiimid , jõudke kohale , putsi , kas see on mingi ellujäämissaade nüüd juba või ? ma arvasin , et see on sünnipäev onju . sest no tegelikult onju , eestlastena me ei taha mingit üli mingit , sa ei pea välja mõtlema uut formaati sünnipäeval onju . eestlased , mida me tahame onju sünnipäevast , noh kuskil lähedal , et ma saaks segipäeva koju kõndida onju . ja mida me tegelikult tahame igast sünnipäevast , noh lihtsaid asju , kartulisalatit , viinerit , viina . mis võiks tegelikult mingi viie miinuse lugu ka olla . kui sa mõtled selle . mul peas käib juba , see vene tüüp saaks karjuda refrääni . kartulisalatid , viinerid , viina , nüüd jupidad siia . see peab . aga ja siis on , ja siis see kutse läheb vaata järjest edasi , et no magamiskohti ka ei ole , et too enda magamiskott . miks mul peaks magamiskott olemas olema üldse ? ma ei käi matkamas , nahku ma teen magamiskotiga . ei no suviti on sünnipäevad , ei ma ei valmistu selleks onju . nüüd ma hakkan sõpradele helistama , kellel magamiskotti on , ma helistan , jõu sul magamiskotti on , ta ütleb mu vanaema sulle ära , mida vittu , millest me räägime praegu . mul on 15 minti kõne sees , ma ei saa aru enam , millest me räägime , kas ma lähen su vanaema kirstuga sinna või , see ei mahu parve peale . ja noh , tegelikult aluseid ka ei ole , võtke madratsid ka ja noh , teie katust ka pea kohal ei ole , nii et tulge enda moodulmajadega , minu sünnipäev . ei saa , neil on alati see jultumus lõppu panna , see väike asi onju , et ei no kingitus ei ole oluline , sularaha on okei okay. . Aitäh , ema Theresa , ma tahtsin kaardiga maksma tulla , mis vittu sa ajad . ja kui ma tulen kohale , siis parem on , et ma kelle käest kätte saan onju , sest muidu ma tahan kõike raha tagasi . kulutasin mingi 5 päeva , et kohale jõuda ja mingi kuradi tegin Exceli tabel , et mul kõik asjad kaasas oleks onju . aga ma  üks asi on mind veel närvi hakanud ajama , et ma mingi sõbrannadega söömas käinud ja ma olen juba mitu korda kuulnud seda . Mingi ala vaadatakse mingit teist inimest söömas ja siis öeldakse , et issand jumal , ta sööb nii palju , aga ta nagu üldse juurde ei võta , kuidas see töötab ? no nagu , kas sa tead ta toitumiskava või ? no mina ei tea , äkki ta nädal aega ei söö ja kord nädalas sööb , kuidas mina ei tea , arvuta välja noh . kui ta iga päev sööb 7 korda , nii tõenäoliselt oleks tünn onju  mõtle loogiliselt onju , kas sa lähed kuskil džunglis ka mingi poamaa juurde või , kes on jõehobust üle tõmmanud ennast ja siis saad , issand jumal , kuidas ta nagu sööb nii palju ja ikka 3 kuu pärast sale ussike lihtsalt voolab , kuidas see töötab . ei saa mind nii närvi , et siis ma hakkan mingi seletama ka vaata mingi toitumisest lihtsalt jube põnevaks ja lõbusaks läks korraga väljas söömine onju . ei no saad aru , see on lihtne , see on kalorid onju . see on lihtsalt nagu matemaatika onju , sa sööd rohkem , kui sa kulutad , sa võtad juurde onju . see on nagu rahaga , kui sa teenid rohkem , kui sa kulutad , siis su rahakott läheb paksemaks nagu su keha . mõtle , Kätlin , mõtle , Kätlin , mõtle . kahvli käisid , mõtle , Kätlin . putsi küll . ja siis sa saad vastu nagu , ei no jaa , aga selles suhtes , kui ma teenin 700 € kuus ja kui ma ostan tonnised kingad , mingis mõttes see mängib välja . ei mängi , mida vittu sa ajad . ja mis mind ajab eriti üle ääre närvi on siis , kui öeldakse vastu , jaa , aga kaloreid on erinevaid . ei ole , vittu sa ajad . ei no on nagu head kalorid ja pahad kalorid , see ei ole sõrmust lisand , millest sa räägid . on ühed kalorid , need on numbrid lihtsalt . ei ole mingi kurjad ja head nagu  see on minu jaoks sama loogiline kui mingi põhikooli matjatunnis , eks mingi väike tüdruk onju , õpetaja küsib , mis 2 + 2 on . ei no ma ei tea , kahtesid on erinevad . üks on roosa , teine on roheline , ma vahetasin kriiti vahepeal . mis see nüüd on ? äkki 1 + 2 tunneb , et on 3 ? ei , see on alati 4 , Kätlin , ja uuesti kahvli käis . seega minuga on põnev söömas käia , nii et tõmmake kõned ligi . üks sõbranna võttis minuga ühendust , ta oli Tallinnas mingi vallaiste peol käinud ja tal oli mingi väga dramaatiline asi mulle millegipärast rääkida . ja siis ta hakkas mulle pilti maalima ette onju , et ma käisin siis vallaiste peol onju ja seal oli mingi selline 30-ndates tüüp onju , kellel oli abielu sõrmus ja mingi Hawaii särk ja siis need lühkarid , vaat kus on mingi 30 taskut . okei , esiteks , kuhu sa lähed , kas sa džunglit vallutama või , kas sa oled Jumansis enda arust , mida vittu sa 30 taskuga klubis teed , parandad vetsupoti vahepeal ära või ? pane normaalsed püksid jalga nagu . või sul on mingi 10 taskut , kus sa voolid oma riistale , mida sa teed seal onju .
ja siis ta nagu maalis seda pilti mulle ja siis tal olid nagu sandaalid ja sokid ja et ei tea , mis ta naine sellest arvab . see , et ma olin täiesti rühises nagu , miks sa kirjutad mulle või nagu , mida ma ütlema pean . ja mõtlesin , et no mina ei tea , äkki nad koos töötavad läbi , käivad nõustamises selle sandaali asjaga või mina . ja siis ma veits mõtlesin ja ma sain aru , aa , sa mõtled seda , et see tüüp on abielus ja tahtis teisi naisi nikkumas käia . mõtlesin , et see sandaali asi häiris sind nagu . sina . ja siis ma hakkasin selle peale mõtlema , et aga ma ei tea , äkki ta naine pani ta kodus riidesse niimoodi . äkki neil on mingi kokkulepe , vaata , et tüüp on nagu , Tarmo on kodus , et tule , ma olen haigelt keppinud teisi naisi täna , onju . ja siis ta on nende kuradi 30 taskuga shortsidega ja siis sokid ja sandaalid ja kätli vaatab otsa ja siis . ei no tule , kui sa nii kätte saad , siis minugi poolest . kuulge , aitäh teile , Viljandi .